saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ũmũnthĩ tĩ wa katatũ wa matukũ 8, mweinĩ wa mbee, mwaka wa 2025. Nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa saa ũmwe na nusu. Tũisya nzĩa ya meko, ĩndĩ twenda kwata ala tũkũmanyĩsya nzĩa ya meko. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta Ruto nĩwe ũtongoesye syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara. Silikalĩ kwendeka yongele ilovia sya NGCDF kũĩkĩĩthya sukulu syĩ na ilasi sya kwĩana. Ngwatanĩo ya atandĩthya Kitui kwenda ĩseso ya kũvinga ilavu ila syĩ vakuvĩ na masukulu yambe kũũngamw'a. Na Kithure Kindiki kũweta ene nthĩ milioni 17 nĩmo meyandĩkĩthĩtye ungu wa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaũmũweta President William Ruto tawe mũnene kana Commander in Chief wa kĩkundi kĩ mwanya kĩla Kalonzo ũkũweta kana ta kĩseũvĩtw'e kya kũteka nyara ene nthĩ ala meũleana na silikalĩ. Kalonzo ĩngĩ nĩwaumanĩa kĩla ũkũweta ta kwĩkũna kĩthũi kwa amwe kwa atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, matongoew'e nĩ ndongoi ala ingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wa na mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU, Francis Atwoli, ĩũlũ wa kũtekwa nyara kwa amũika. Aiweta kĩu kĩyĩsa ũsukumĩĩa Akenya kũĩkĩĩa silikalĩ ya President William Ruto yĩngĩ. Ben Musau ena ĩlivoti. Senior Counsel Kalonzo Musyoka. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aatĩanĩe na ndongoi ingĩ evo ndongoi ya NARC Kenya Martha Karua na ndongoi ya kyama kya DAP Kenya Eugene Wamalwa, mawokili Okiya Omtatah na Ndegwa Njiru nĩmevikĩte kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtetea haki sya Akenya ala ũthasyo woo wa ũneeni wĩthĩĩtwe ũilikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ. We gave our pledge as the loyal opposition that we will remain with the people of Kenya. And 2025 is going to be action year. Oftentimes we've been criticized by some of our opponents. Say, "What are you offering?" We are literally here on the ground to assure Kenyans that we'll ensure the wheels of justice continue to move, albeit we are aware of the other concerns about the shortcomings in the judiciary. Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwamũweta President William Ruto tawe mũnene wa kĩkosi kĩ mwanya kĩla Kalonzo ũkũweta ta kĩseũvĩtw'e kya kũteka nyara ene nthĩ ala meũleana na silikalĩ. It is obvious there's an abduction police squad, and this pressure is the only thing these abduction squads of the chief abductor know. This is all Mr. William Ruto is doing. He himself admitted in Homa Bay, said, "We will stop the abductions." So we hope that nobody now, nobody gets abducted anymore going forward. O ĩngĩ, ndongoi ĩno nĩyaumanĩa kĩla ũkũweta ta kwĩkũna kĩthũi kwa amwe ma atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wa na mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU Francis Atwoli ĩũlũ wa kũtekwa nyara kwa amũika. Aiweta kĩĩ kĩyĩsa ũsukumĩĩa Akenya kũĩkĩĩa silikalĩ ya President William Ruto yĩngĩ, na vala wenda ũelesyo wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na Director General Noordin Haji kĩtumi kyoo kya kũema kũvika kotinĩ. You get abducted, and then some of the sympathizers, underrating the intelligence of Kenyan people, have the audacity to say these people abducted themselves. in order to cause maximum pain to their families, and others seem to know who are the abductors. The Mount Kenya jurists have made an application so that these people will also appear to shed light, particularly all those who are at this funeral event in Bungoma, and they know themselves. The majority leader, Kimani Ichung'wah, seems to know. He has very useful information on who is abducting who in this country, and that the list is known. Mzee Atwoli seems to think that Kenyans can abduct themselves. He also should come and give evidence on how these people have been abducting themselves. Koti ũyũ kwa ĩvinda ya mũthya nĩwamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na Director General Noordin Haji meyumĩlye mbee waw'o kwĩ matukũ 27 mwai ũyũ, nĩ kana kũelesya kĩla kĩnaendeeye kwa amũika ala manateketwe nyara. We would want Mr. Kanja to go in history as somebody who was honest with himself and with his office. In fact, if it gets to that, there's any conscience, men and women in public service, because what Kenyans are demanding, and young Kenyans, is accountability. Accountability. So nobody, no Kenyan will believe that story. That story, that it is not the police who are abducting. A special squad under DCI. That is what it is, Kenyans, because we must be a country that believes in itself. We were there able to tell you, not for political gain or anything, but for the love of this nation. Eighth respondent. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩvindanĩ yĩĩ, asyai na amanyĩw'a maendee na kũkĩlya makũlyo ĩũlũ wa walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC, na mũno amanyĩw'a ala meũlika grade 9. Yu mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko, Patrick Makau, nĩwenda silikalĩ yongelange ilovia ila ivathawa kĩnandũnĩ kya CDF nĩ kana kũĩkĩĩthya kana masukulu onthe nĩmethĩwa na ilasi na ivĩla sya ũtũmĩwa nĩ amanyĩw'a. Makau ĩngĩ nĩwenda silikalĩ ĩvathe ilovia sya kwaka nyũmba syĩ mwanya kana wenda laboratories sya kũtũmĩka walany'onĩ ũsu wa kĩsomo kya CBC na kũtetheesya amanyĩw'a kũtwaĩĩsya masomo moo vate kũnyamaa. Aneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ya kũthũima ũndũ masukulu me kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kya Mavoka meyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kĩsomo kya CBC. Daniel Mwongela ena ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau, nthĩnĩ wa ũneeni wake, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũvatha ilovia sya kwĩana sya kũtetheesya kĩsomo kĩĩ kyeũ kya CBC na kũĩkĩĩthya kana ilasi nĩsyaakwa ũndũ vaĩlĩte, ũndũ ũmwe na amanyĩw'a kwĩthĩwa na desk na syĩndũ sya ũtetheesya masomo moo ta lab. Enda nasye tũendee na mbee. Tũendee na mbee, nĩngũkũlya silikalĩ matwongelele mbesa nĩ kana wĩsethĩa masukulu maitũ onthe, syana nĩsyakwata vandũ vaseo va kũsomea. Na kwĩona challenges sya kwĩtha na desks, na nĩasya katika CBC ĩĩ yĩ kũyu, nĩwĩsĩ labs nasyo nĩkwenda equipment. Kwoou nĩngũkũlya ona katika mbesa ii sya CDF twongeleelwe nĩ kana wĩsethĩa nĩtwaũĩa anafunzi syĩndũ sya lab, nĩ kana masomo ala meũsoma ma kĩ-science wĩse kwĩthĩa mena equipment kana chemicals na facilities syonthe ila siũendany'a na masomo asu. O ĩvindanĩ yĩu, nĩwaenda silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo yĩendee na kwĩkĩa moalyũku ala matonyeka nthĩnĩ wa walany'o wa kĩsomo, na wete kana nĩvatonyeka amanyĩw'a makaema ũkwata maũtũĩka ala maĩlĩte etha maũndũ amwe katĩ wa walany'o wa kĩsomo kya CBC mailũngwa. Kĩndũ kya mbee, curriculum ĩno ũndũ ĩseũvĩtw'e mũno mũno nĩ kũima syana kũmanya syĩndũ, tondũ masavu methaa mailye, ũkesa kwĩthĩa yu ta syĩndũ syetawa tableaus iikw'o. Nũkwona katika system ĩno ya CBC, yu syana mbingĩ syĩtũmĩa calculator kwĩka masavu. Wĩsa kwĩthĩa ona mũndũ e grade 9 nũtonya ũema no kĩndũ kĩ laisi ta mũonza kũndũ mũonza nĩ syana. Kwoou nĩenda nasye, onayo tũendee na ũmĩseũvya, tondũ nĩ system mpya, twende kũendeea na ũmĩ-improve progressively, nĩ kana wĩse kwĩthĩa syana ila syĩkuma sukulu nitonya kwĩthwa na ũmanyi na maĩthwa matonya kwĩthwa mamanya maũndũ maingĩ. Wĩse ĩthĩa syana inatw'ĩka robot, wĩse ĩthĩa syana ina inenda kwĩtha nĩ ta siũtũmĩa machine mũno katika kĩsomo kyoo. Kwoou nĩasya nginya vau nĩnatanw'a nũndũ syana silikile grade 9, na inatana nũndũ masukulu onthe yu twĩ na grade 9, ila itialĩte nĩasya nĩtũkwaka syonthe mwaka ũũ. Aneena ĩtina wa ndambũka sukulunĩ sya mũsingi ila syĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mavoko, wĩvo sukulu wa Kĩthũngũri, Ngwata, Mavoko, katĩ wa ingĩ, vala waelesya kana kũvikĩa vau masukulu me kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mavoko mena ilasi sya kwĩana sya kũtwaĩĩsya kĩsomo kya CBC na kũtetheesya amanyĩw'a ma grade 9 kũendeea na kĩsomo kyoo vate mathĩna. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Kĩthũngũri, Mavoko, kaũntinĩ ya Masakũ. Masukulu ma junior secondary nĩmaendee na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmakĩlanĩlya na kũlika kĩlasi kya grade 9, vala mavuku onthe ala mekwendeka nĩ amanyĩw'a maĩkĩĩthĩtw'e kũvika masukulunĩ o vamwe na ilasi kwakwa kwĩsĩla kĩnandũ kya NGCDF na silikalĩ nene. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa Tom Mboya kũya kauntinĩ ya Mombasa, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ ma sukulu sya mũsingi, KEPSHA, Fullard Ali, nĩwaweta kana kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kya amanyĩw'a nĩkyetee na kũvika sukulunĩ ũũ nthĩnĩ wa grade syonthe. Aiweta kana amanyĩw'a ma grade 9 sukulunĩ ũũ na ala nĩ 154 nĩmavikĩte kũlivoti. Angelina Mose ena ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Tom Mboya, Fuhad Ali, na ũla nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ ma sukulu sya mũsingi, KEPSHA, nũkũweta kana nthĩnĩ wa term ũũ wa mbee wa mwaka wa 2025, amanyĩw'a nĩmavikie onthe kwambĩĩsya wa kwambĩlĩlya nginya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa grade syonthe. Ĩngĩ nĩwaweta kana kĩlasi kya grade 9 na kĩla kĩna amanyĩw'a 154 onthe nĩmeambĩĩsye masomo na nĩmavikĩte onthe kĩlasinĩ na kũkwata mavuku ala mambĩĩsye kũnyaĩĩkyw'a mwainĩ wa Disemba nthĩnĩ wa masukulu aa. Sisi tulifungua shule tarehe 6, Jumatatu, na tulifungua shule na wanafunzi waliweza kufika shuleni, 80, katika asilimia, 80% walikuwa wamewasili. Kufikia leo Jumatano, tuko na wanafunzi wote ambao wamerudi. Kwa hivyo tunasema asilimia 1 tayari wanafunzi wamerudi, na ni kupitia madarasa yote kuanzia chekechea, nursery, hadi darasa la grade 9. Grade 9 tuko na wanafunzi takriban 154 ambao wako grade 9, na wote wamefika, wote wamerudi. Na kuanzia tufungue shule Jumatatu, madarasa yetu yalikuwa yamekamilika. Tuko na madarasa mawili ambayo tulijengewa kwa ufadhili wa CDF ya Mvita kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Machele. Madawati vile vile, 120 yaliletwa, ambapo sasa wanafunzi wetu wote wanakalia madawati mapya ambao ni grade 9. Vitabu tuliweza kuvipokea kutoka kwa serikali kuanzia Novemba na Disemba. Haswa mwezi wa Disemba ndio walituma vitabu vingi sana, na hivi tunavyozungumza tumepokea vitabu vyote vya kusomea vya grade 9, na tayari wanafunzi wameshapatiwa vitabu hivyo, na masomo yanaendelea kama kawaida kuanzia tufungue shule siku ya Jumatatu. Ona wĩ o vo, nĩwaweta kana ilasi syonthe niminĩte na kwakwa vala yu amanyĩw'a makwĩthĩwa mailika nthĩnĩ wa ilasi ii, vala alimũ ala manatũmiwe sukulunĩ ũũ nĩ nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC mawetwa kwĩthĩwa malivotĩe wa kwambĩlĩlya yĩla sukulu syavingũiwe. Hatuna tatizo lolote kwa sasa ambalo linatukabili. Kitu ambacho tumebakisha kama mnavyoona ni sehemu ndogo tu ya ujenzi ambayo ni ramp inatengenezwa, sio madarasa yenyewe. Madarasa yako tayari, madawati yako tayari. Walimu waliripoti hapa siku ya Jumatatu ambao wametumwa na tume ya uajiri ya TSC. Kwa hivyo sisi kwa ufupi tumejipanga vizuri na tunaendelea vizuri, na ni matarajio yangu ya kuwa shule nyingi Mombasa na beyond Mombasa, hata vile pia kaunti zingine za coast na generally kwa nchi nzima, kila kitu kinaendelea kwa shwari kama tulivyotarajia. Nũkũweta kana amanyĩw'a ma grade 7 nĩmavikie sukulunĩ ũũ kwambĩĩsya wa kwambĩlĩlya na kweteela matokeo moo, na ala maumie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ala mamethĩie me kĩlasinĩ. Results zimetoka vizuri na zimetumwa kwa portal yetu, tunaendelea kuzidownload. Wako sawa, lakini watoto wa grade 7 tuliwapokea kuanzia Jumatatu, hatukungojea matokeo yao. Ni 100% transition. Kwa hivyo walipomaliza tu grade 6, tulipofungua Jumatatu tayari walimove to grade 7. Hatukungoja matokeo, ingawa matokeo yametoka leo, kila mwanafunzi atapewa matokeo yake huku wanaendelea na masomo ya grade 7. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ya atandĩthya ya Chamber of Commerce kauntinĩ ya Kitui nĩyenda County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto aĩkĩĩthye kana nzama ya ũseseei mũvea wa kĩsomo na ũla wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui yĩnavingĩa atandĩthya ma nzovi ilavu ila itwaanĩe vakuvĩ na masukulu kũatĩanĩa na mwolooto mweũ wa silikalĩ wa kwenda kũvinga ilavu ila syĩ vakuvĩ na masukulu ta mita 300. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya Chamber of Commerce Kitui, Alex Munyoki, vala weenda ũneenany'a wambe kũtwaĩĩw'a mbee wa ĩtambya yĩu kwoswa, aiweta kwĩkĩa kĩu vate ũneenany'a na ene ianda nĩ kwĩkĩa atandĩthya asu wasyo mũnene. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya ya Chamber of Commerce Kitui, Alex Munyoki, nĩwaweta nĩmatwaĩsye ũneenany'a na ngava sya silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla nene kũĩkĩĩthya atandĩthya na athũkũmi moo mainanyamaw'a nũndũ nĩ asyai na nĩ akũnĩku kĩũkwati. Aiweta kũvingwa kwa viasala ii kũkaete ũkũno mũnene kwoo, ĩndĩ ve na nzĩa ya kũlũnga viasala ii ũtee na kũivinga no kana kwaĩlye mawĩthyũlũlũko ma kũsomea. Nĩkũlya atandĩthya maitũ ma ala mausĩkaa na maũndũ ma nzovi, kana nĩtũnakwatie mwolooto wa silikalĩ wa kana ala mena maũtandĩthya ma mbaa, wines and spirit, syĩ vakuvĩ na masukulu, kana nĩsyaĩle kũvingwa. Na nũndũ wa kwĩthĩa nĩtwendesye ũneenany'a kwĩsĩla kwa county commissioner na silikalĩ nene na silikalĩ ya county, nĩ kenda tũmanze nzĩa ya ũndũ mwĩao ũno ũtonya kwĩanĩsw'a. Munyoki enda County Commissioner kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto vamwe na maovisa make ma ũseseei maikambe kwosa matambya ma kũkuthũla atandĩthya asu kuma maviasalanĩ moo, kwa kĩla waweta nĩkĩtonya kũete asara nene kwĩ viasala isu, ĩndĩ no maneenany'e na kũmanza ũndũ viasala isu ikwĩsa kũvetangwa isionĩ isu vate mwene nthĩ o na ũmwe ũkwĩw'a e mũvinyĩĩe. Nĩvo ngũkũlasya County Commissioner kwĩsĩla kwa nzamanĩ yake ya ũseseei na mũvĩanĩ wa kĩsomo, mekambe kũvingĩa andũ maitũ mawĩa moo, mbika twambe kwĩthĩwa na kĩkalo nĩ kenda tũmanze nzĩa. Munyoki aiweta mo ta Chamber nĩmeyũmbanĩtye kũtetea atandĩthya moo kwa nzĩa syonthe, maikakwate wasyo kana kũvinyĩĩwa, ĩndĩ ĩla kwaumĩla mawalyũku ta ma silikalĩ kwenda viasala ila syĩ vakuvĩ na sukulu syĩvetangwe, ũneenany'a wa ene ianda nĩwaĩle kwamba kũnengwa mwanya wa mbee. Ala maendesye biashara ino meo vamwe na athũkũmi moo, me na syana syĩ masukulu, na nĩtũvikie ĩvinda ya mavisi, namo no maĩle kũĩva visi. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwendwa mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, no tũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Ũvanga. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Wĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩnyo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila ikwataa mbua ya katĩkatĩ wa milimita 500 na milimita 700. Mbũsĩ mbingĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ syĩmbũaa kĩw'ũ ĩvinda ya mbua, na mbingĩ syasyo syusũĩte mavia na kĩthangathi. Ta kĩlomita 6 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, lelũnĩ wa kũthi Wote nũkwĩthĩana na ũsĩ wa Mwania. Ũsĩ wa Mwania nĩ ũmwe katĩ wa mbũsĩ ila ikwatĩkanaa kauntinĩ ya Masakũ. Na wĩna wendeesyo wa metho, kana wĩna mavia ala me kĩvathũkany'o mũno na mavia angĩ, na maumasya atalii nthĩ sya kũasa kũka ũmona. Kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mwania kĩtũmĩkĩte kũseũvya silanga wa Mwania. Nĩ kalivũ nendee na ũkũmanyĩthya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ve na ũleelu ũthũkũminĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko mbee wa myaka 10 ĩtina wasyo kwambĩĩw'a kwĩsĩla katiba ka Kenya ka mwaka wa 2010, ũndũ ũla wonzeetye ũthũkũmi mwĩthĩanu kwa ene nthĩ. Mawoni ma amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni maineena na kameme kaa maelesya mũvĩa wa ũiiti nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩw'a naĩ ungu wa silikalĩ ii sya mĩtiũũko kumana na masivitalĩ kwĩthwa mate ndawa na ũthũkũmi mũthũku kwa ene nthĩ, vala menda mangavana kwĩkĩa kĩthito mbeange kwaĩlya mũvĩa ũũ katĩ wa ĩngĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩileela ũthũkũminĩ kwa ene nthĩ. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Maikathĩĩe ĩtambya ya kũetwa kwa silikalĩ sya mĩtiũũko kwĩtha syaĩtye ũthũkũmi na maendeeo vakuvĩ na mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya. Ene nthĩ aa nĩmakosoa ũtũmĩi mũthũku ilovia ila itengeawa silikalĩ ii kuma silikalĩnĩ ya katĩ maiweta ĩtambya ĩĩ nĩyonzetye ũthũkũmi kwa mwene nthĩ sekitanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kũvikĩa amwe ma magavana kwĩtha matonanya wĩa o na wĩva mathũkũmĩte myaka kauta ĩtina wa kwosa ũtongoi. Wakati devolution imekuja, imefanya kazi, na ile pesa ambayo inaendelea na kutengewa inaendelea kuonekana vile watu wanaendelea, ule mgao vile inaendelea, watu wanaendelea vile wanaendelea kujipanga na viongozi na wananchi. Sasa kulingana vile iko, pesa inaendelea na kutolewa. Na kulingana vile pesa inaendelea na kutolewa, watu wameona maendeleo kiasi, ikiwa bado kulikuwa kuna shida kidogo kidogo ya vile mambo ya devolution ilikuwa inaanza. Mambo ya transition imechukua muda, lakini kulingana vile kunaendelea, afadhali kunaonekana kuna nafasi ya maendeleo kiasi. Silikalĩ sya kaũntĩ syambĩĩsye kũthũkũma ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2013 kwĩsĩla ũvĩndũku wa iwango sya ũtongoi ũla waetiwe nĩ katiba kaimbya kala kavĩtũkithiwe mwakanĩ wa 2010. Vala katiba kaa kanenganĩte mwolooto kana ngavana aĩle kũsakũa kwa tamu o ilĩ syĩ syoka, vala ĩmwe wa mĩlati ĩla yĩthĩĩtwe yambĩĩwe nĩ amwe ma magavana ala matakwata ĩvuso ya kũsakũa kwa ĩvinda ya kelĩ yĩthĩĩtwe yĩkĩiwe ĩtheka nĩ ũtongoi wa imbya wa kaũntĩ ii. Mambo ya ugatuzi inaendelea katika Makueni County. Tunaona kuna vile viongozi, kwanza, kiongozi wa kwanza yule alikuwa anaitwa gavana ambaye aliyopita, Kivutha Kibwana, alikuwa anafanya kazi na wale watu alikuwa anafanya kazi, alikuwa ana mpango mzuri kuendeleza hii nchi na ama hii kaunti ya Makueni. Lakini kwa saa hii, yule gavana ako pale saa hii ni zaidi ya miaka 2 na kitu, lakini hakuna chochote kinaonekana kikiwa kinaendelea. Mambo ya hospitali inaonekana vile haiendelei vizuri, watu wanaendelea na kununua dawa, mambo inaendelea na kuwa duni. Mambo ya universal health care ilikuwa hapo wakati wa Kivutha Kibwana, lakini saa hii hakuna, watu wanaendelea na kutaabika kila wakati kwa sababu ndio wanajinunulia dawa. Wale viongozi ambao wanaendelea ndio wanaendelea na kunufaika kwa saa hii ni wao wenyewe ndio wanaendelea na kunufaika, lakini mwenye nchi wa kawaida hafaidiki. Nĩ kumana na kĩĩ vala ene nthĩ aa mendekethya mĩlati kwĩthĩwa yĩendeea nĩ kana kũmatethya no ĩngĩ mayenda mawoni moo ma mĩlati ĩla mendekethya kwĩsĩla syĩkalo sya public participation kwĩthĩwa mayĩatĩĩwa. Devolution vile ilipangiwa ilifanya kazi na iko na mwelekeo mzuri kwa mwananchi wa kawaida na maendeleo mashinani. Kuna manufaa mengi tumeyaona kupitia hii devolution. Na jambo la kwanza, nikiangalia serikali ya kwanza za Makueni, wakati wa gavana wetu Kivutha Kibwana, kuna kitu ambacho alisisitiza ambacho ni civic education. Na civic education iliweza kufungua watu macho na wakawa na mwelekeo na kuelewa vile katiba na vile mambo yanaendelea. Lakini baada ya gavana kutoka, mwenye ambaye yuko, sioni kama kuna budget imefanywa allocation kwa sababu ya kufanya civic education. Ilifanyika hiyo wakati na ikaisha, na ikawa mambo ya civic education yameisha. So bado kuna kiwango fulani nasema gavana ambaye tuko nao kwa wakati huu na kaunti zile zingine watie mkazo katika ile mambo ya kuendeleza ajenda ya kufanya wananchi kuweza kuelewa haswa ni nini devolution inatakikana ama inafaa kufanya kazi. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũno Mũlei wa Mũlinge. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwavithũa kũvikĩa oyu ene nthĩ milioni 17 nĩmo meyĩandĩkĩthĩtye na mũvango mweũ wa ũiiti wa SHA, vala wĩ na mĩtalatala mĩseo ya ũiiti kwa kĩla mwene nthĩ. Kindiki nĩwalũlũmĩĩlya mũvango ũũ wa silikalĩ wa kũete ũiiti wĩ na wĩthĩanu na wĩananu kũla kwĩ ene nthĩ. Ũemete silikalĩ mbingĩ mbĩtu ateo ĩĩ ya President William Ruto nĩ kũthũkũmĩthya Taifa Care nginya mũthya vate kũsyoka ĩngĩ o na ĩtina o na vanini. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa ũliku. Kindiki aineena ĩtina wa kũthũima ũthũkũmi sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta vamwe na ũiiti wa awau ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA, nĩwaweta ve na wonany'o kĩnandũ kĩĩ kĩ na wunĩko kwa awau aingĩ. It is now 2 months plus since we started out the registration rollout. The numbers are picking up, but they are not good enough. We want to urge every citizen of Kenya to register under the Social Health Authority so that they can be beneficiaries of Taifa Care. It has a better package because from the impact stories that we have heard from some of the patients, especially critical patients of critical illnesses, in many of the cases, I have been informed by the patients themselves that the process of getting services is fast, outpatient and even inpatient. And even the approvals for the bills is taking a very good record time. Kwĩanana na mũnini wa President, nĩ kana mwambĩlĩlyonĩ wa kĩnandũ kĩĩ kya ũiiti vanaĩ na mathĩna maingĩ ala oyu silikalĩ yĩendee kũmathĩnĩkĩa. We still have one or two administrative procedural hiccups, some of it related to documentation, some of it related to technology, and we are consistently resolving those hiccups to make sure that Taifa Care delivers universal health coverage for all the people of Kenya. Nĩwaweta walany'o wa ũiiti wa UHC nĩwaemete silikalĩ mbingĩ mbĩtu, na ĩĩ ya Kenya Kwanza ĩyĩemwa. Aiweta kĩĩ kyaĩ kĩtuĩ kĩnene manifestonĩ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza. This is not the first time we are trying this. The NARC administration attempted this. It didn't succeed. The Jubilee administration attempted this, it didn't succeed. And because of the previous attempts, this time round, we will succeed because we can learn from the other two attempts what were the administrative, legal, and even procedural constraints that made the other attempts not to succeed. So we are very sure that Taifa Care will work. Universal health care for everyone will work this time round. Kũvikĩa oyu, walany'o wa ũiiti wa SHA ĩla ĩvatisĩtwe Taifa Care nĩvĩandĩkĩthĩtye maininĩva ene nthĩ milioni 17. So we are working very hard to make sure that this program succeeds. We will leave no effort until this program is on its feet. Those who have provided us with feedback on where the problems are, we take that feedback positively, and we are working to unlock the bottlenecks that have already been identified. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũvuũkyo na ũtanu nĩwoneka Thika ĩtina wa mwaitũ 50 ala mekalĩte sivitalĩnĩ wa Thika Level 5 nũndũ wa kũema kũĩva ilovia ĩtina wa kũtethekea sivitalĩnĩ ũũ. Ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩwamaĩvĩa makoani moo onthe ala meĩ manaũmbana kũvikĩa milioni 6, aimaĩkĩĩthĩsya amwaitũ aa nĩmasyokethya mĩsyĩnĩ kwoo na kũkwatĩana na andũ moo. Amwaitũ aa nĩmaweta mainaĩ matonya kumya ilovia sya kũĩva ngalama sya sivitalĩ, maiweta ta methĩĩtwe na maũmũ kwĩyandĩkĩthya kwa SHA ĩtina wa Linda Mama kũeka ũthũkũma. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Wethĩwa wĩ ũtanu mũnene kwĩ amwaitũ aya mbee wa 50 kuma kaũndĩnĩ ya Kiambu na ala mekalĩte ilungu ya saa sivitalĩnĩ wa Thika Level 5 maemeewe nĩ mbĩlũ ya sivitalĩ ũyũ. Na ĩtina ngavana wa kaũndĩ ĩno ya Kiambu Kimani Wamatangi kũmavetea mbĩlũ syoo, na ila syaete kwa vamwe ũtalo wa silingi milioni 6. Mataĩ na mawalany'o angĩ matonya ũmaĩvĩa mbĩlũ ithi na mũvango wa Linda Mama wavetiwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi, na ĩngĩ kwĩthĩwa me na mathĩna nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa SHA. Nilikuja hapa tarehe 5 mwezi wa 9, ndio niliadmitiwa, nikafanyiwa CS date 6, nikapata mtoto wangu vizuri. After 3 days, mtoto wangu akakuwa ako na complications, so nikapelekwa NBU, mtoto akakaa kwa oxygen for 2 months. Mtoto wangu akapona, lakini saa hii bili yangu imefika 96,000, na ya mtoto iko 100, last time the update ilikuwa 100, so mimi singeweza kuraise hiyo bill. So I thank God, at least kaunti ya Kiambu imefanya vizuri, ikatuondolea hiyo tuweze kuungana na familia zetu nyumbani. Mi nashukuru tu kaunti, lakini sijui niseme nini yake. Nimekaa hapa kutoka mwezi wa 9 hadi wa leo, mi bili iliongezeka. Mamangu hana uwezo, alishindwa kulipa. Mi haki, nashukuru tu, ambia tu kaunti asanti. Mungu azidi kuwabariki. Bili yangu ilikuwa, saa hii tuseme ni inaelekea 80,000. Kwĩna na ũngamĩi wa sivitalĩ ũyũ ĩtina wa kũmanya na kũthũima ũtalo wa amwaitũ aya nĩ kana amwe maumĩte nthĩ sya nza ta Burundi, na angĩ me na myaka mĩnini na maĩ na ivandĩ itonya ũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ta ndĩvi sya masivitalĩ. Ndakĩtalĩ Elias Maina nĩ minista wa maũndũ ma ũiiti na ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa kaũndĩ ya Kiambu, aiweta kana methĩĩtwe maivetea amwaitũ mbĩlũ myeinĩ ĩtatũ mĩvĩtu, vala mweinĩ wa 8 mavetie mbĩlũ ya silingi milioni 3, na mweinĩ wa 9 maveta mbĩlũ ya silingi milioni 4.1. Tumeangalia wale ambao hawawezi wakajilipia bill ya hospitali, na tukaanza hiyo process, lakini ikachukua muda kidogo, sababu tulikuwa tunataka kuwa na uhakika kwamba wale watu wako kwa list kwa uhakika wanahitaji msaada. Unajua, wakati mgonjwa anaingia kwa hospitali, kawaida ya udaktari na hospitali, hatukimbilii kuitisha pesa. Kwanza tunaangalia shida yako, tunamsaidia. Na najua mmesaidika. Minista ũyũ nĩwaendeea na ũmathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa SHA kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. O ta ũu, mũvango ũla ũvangĩthĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kiambu kana wa Matangi Card wa ũmatetheesya nthĩnĩ wa ũkwata ũiiti wa mana. Magonjwa haipigi ripoti ati nitakuja kesho. Magonjwa inaweza pata kila mtu wakati wowote, na sana sana ukiangalia, magonjwa huwa inakuja wakati ule hata huna namna, huna njia. Na ndio maana nitamsihi, tafadhali, muhakikishe mumejiunga na SHA. Hiyo, ukiangalia ile pesa bill yako saa hii na ile pesa unaambiwa ulipe ya mwaka moja, hata haiwezi ikalinganishwa. Unaambiwa ulipe pengine 6,000, ikugharamie mwaka mzima, ikugharamie wewe, igharamie familia yako yote mwaka mzima. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ene nthĩ ala mekalaa na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo kĩsionĩ kya Leba mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ mawau ala maumanaa na kĩko. Ũu nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kĩko kingĩ kwĩthĩwa kĩendee na kũmbĩlĩanĩla kĩsionĩ kĩu kĩte kũvetwa, ũndũ ũla meũkũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ ũla waĩlĩte ĩthĩwa ndũveta kĩko kĩĩ kũthũkũma wĩa woo. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa ũliku. Ene nthĩ aa ma kĩsio kya Leba vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ meelesya kana mawĩthyũlũlũko mao ma ũthũkũmĩa methĩĩtwe me metu mũno nũndũ wa kĩko kĩla kĩendee na kũmbanĩla isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Maiseng'a nĩkĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩthĩĩtwe nĩthũkũma na kĩkono na kũema ũveta kĩko kĩĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Nĩtũnoete nĩ kũkwata kĩko. Nũndũ kĩko kĩĩ twona vaa nĩ ũwau mbee ĩnene. Na twawaa twĩtw'a mbesa na twĩ avoti. Ona angĩ twĩwa tũlika kwa SHA, nĩtwalikile lakini ona SHA ndĩũthũkũma. Kwoou tũkũlya nĩ kwasya andũ ala maandĩkiwe nĩ Wavinya onthe, ngavana witũ, nĩtũmũnengete ndaĩa oke makue mavuti aa. Ngalĩ syĩvo syauiwe mbingĩ mũno ĩ Mũtũa, na twĩonaa andũ mokua mavuti. Tũmonaa maithiĩ kũkita vandũ va ũkua mavuti, kũlika mbaa kwosa mbesa sya mana, andũ ma kanzũ kũthĩnia andũ ma Masakũ. Vai kĩndũ methaa maendeesye. Na mwĩkali, mũndũ wa biashara nini, atina nyamaĩtwe, nyamaĩtwe, nyamaĩtwe Masakũ. Vai kĩndũ tũkona. Na mavuti mayĩsosa. Nĩvaemete nũndũ wa kwĩtha nithyĩ tũtutaa, na mavuti nĩmaaie mũndũ wa ũkua. Kwoou no tũkũlya, onetha no kaunti, matũtetheesye mavuti aa mavetwe vaa, maendete makakũwe Kariobangi, na mavuti aa onthe nĩmatũemete. Nĩtũvĩvĩtye, nĩ wene nĩtũvĩvĩtye. Ti asu syũki ti ndũ yene. Kwoou, kaunti ĩtũtetheesye, matũvetee o mavuti meva, awa meva. Ũu no lelũ wa andũ, tũtethasya andũ, aitũ vaa, vaa nĩ leba. Mavuti mosawa vaa Masakũ. Leba mosawa vaa Masakũ. Yu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa ũla ũkonetw'e na kũveta kĩko kĩĩ, mavetangĩa kĩko kyu nĩ kenda wĩa woo ũtonye kũsyoka tene na ũtandĩthya woo weke ũkũnĩka. Vaa nzĩa ĩno ya ũthi Ngulokoni yĩ na mavuti na tũyĩsĩ ala mekasya. Ethĩwa ĩvatonyeka, vaĩlĩte ũngamw'a mũndũ akoka akasiasya ala meĩkya mavuti wĩoo, nĩ kenda vaketha ve vatheu, mũndũ aithyũũa itanda ũkesa ĩthĩa nĩwesĩla vandũ vatheu, na environment ya wakaaji wa ma vaa ũu Ngei Road ũyĩsa ĩthĩa maiũmwa nũmu na maiũaa ndetema. Kĩla nũndũ wa kwĩtha atĩĩ, ona andũ ala me vaa, ithyĩ, na ithyĩ tũilye o vaa no tũkũũmĩaa, na andũ ala matwĩsĩaa vaa matũkũlasya mwĩkala vandũ ve ĩko. Twĩathĩlĩka ĩla mooka mavĩvw'a ĩkyokolo ũtukũ, ũyĩsa ĩthĩa mũthenya mũima me na syũki, twĩtinda tũkoete na kũkwata ndawa kwĩthaa kwĩ vinya. Upande wa vaa, leba. Leba. Fundi. Leba na twĩ mafundi, lakini kĩko kĩsĩte kwĩthĩwa kuma vaa kũina Ngulokoni mpaka Kariobangi, ũndũ andũ matinie kuma ovyo ovyo. Nĩtũũkũlya ngavana asisye ũndũ kĩko kĩĩ kĩtonya ũvetangwa vaa, nũndũ ĩtũkũũmĩĩa vo, na novo tĩmanthĩaa syana. Ta yu mũsimo wa sikũkũ tĩ thĩnanĩ mũthũku, nũndũ tĩkĩtaa ũlũngya andũ vaa kya kaũ. Kĩngĩ yu ĩkũkie ũvingũa, na andũ onthe tĩmanthĩaa mbesa vaa ithyĩ sya ũtwaũnga syana sukulu. Ta yu andũ ĩmeũtũkĩa nũndũ meona ta yu mathũkũma tĩmathũkũma wĩa wa kĩko, nũndũ tĩkalaa vandũ ve kĩko, tĩtutaa kĩla kwakya, na vai mũndũ wĩtĩkĩlaa kũka ũtũũngamĩĩa katika kaunti atũvetangĩe kĩko kĩla kĩ vaa Masakũ. Kwoou nĩtũũkũlya ngavana Wavinya na mũnini wake malikĩlĩĩle kĩndũ kĩu, nũndũ vaa ĩvesĩte ĩtha na ĩko ĩthũku kwanza kuma vaa Ngulokoni kũi mbaka Kariobangi. Kwoou nĩtwathingĩlĩĩla silikalĩ mũno na mayĩkĩa vitii mũno, nũndũ kũtutawa malelũ na vaa tĩthaa tĩilye kwanza yu tĩ andũ kũlingana maana elĩ, na ona tĩyĩsaa ona mawĩa nũndũ wa kwoneka tĩyĩkala vandũ ve kĩko na tĩthaa tĩ atheu na tĩ mavundi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Leba, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Siũngamĩte saa 2:12, twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũima. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ndekwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nĩwe wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa wa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ĩyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatya kwĩsĩla simũ 0205200025, kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Nĩ kalivũ nendee na kũmanyĩthya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana silanga wa Mũoonĩ kũya ndũanĩ ya Ĩsyũkonĩ, kĩlio mbunge kya Kathianĩ, nĩ ũmwe katĩ wa mĩlaati ya tene, na wenzĩtwe nĩ ũla waĩ inspector wa volisi mũtũtia General Jackson Mũlinge. Silanga ũũ nĩwavathiwe ta kũndũ kwa ũtalii vaa kauntinĩ ya Masakũ kũvatiswa ta Masakũ Museum. Yĩsilya yĩĩ ya kũete maũndũ ma ũtalii na mũno makonetye kĩthĩo kya Mũkamba mawĩthyũlũlũkonĩ ma silanga ũũ yookie na amũika matongoew'e nĩ Assumpta Mũeni. Na yu nĩwenda andũ ma wendi mũseo vamwe na silikalĩ kũlikĩla na kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko aa. Kwĩanana na Mũeni, kĩeleelo kĩnene kya kwaĩlya mawonany'o ma vaa nĩ kũkĩlya kĩthĩo kya Mũkamba, na mũno kwĩ amũika na kwongelanga ũkwati wa kĩsio kĩĩ o vamwe na wa kaunti ya Masakũ. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Kwĩanana na ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na silanga wa Mũoonĩ nĩ kana wĩna myaka mbee wa 40 kuma wenzwa kĩsionĩ kĩĩ, na maũndũ onthe ala methĩawa katĩkatĩ wa silanga ũyũ methĩĩtwe maikomany'a ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma kwĩyendeesya. Mwaka wa 1984 nĩ General Mũlinge, na oona nũseo vethwe ve silanga, na kwa ĩvinda yĩu yonthe nĩkwatya maũndũ ala mweethĩa vaa, Mena almost myaka 40. Assumpta Mweni, ũla nĩ ũmwe wa ene nthĩ kana amũika ma kĩsionĩ kĩĩ, nĩwendeeiw'e nĩ mathyũlũlũko aya, na ĩngĩ kwĩkĩa kĩthito na kũĩkĩĩthya kana nĩvatw'ĩkĩthw'a vandũ va ene nthĩ kũka kwona maũndũ ma kĩthĩo, ĩtambya yĩla wambĩĩsye na wĩna wĩkwatyo kana nĩĩsaũsya matunda. Na ĩla nĩneanie, na noona nasoma ĩũlũ wa kĩthĩo kya andũ ala angĩ kũya kũngĩ nĩthũkũmĩte ngalikana na andũ, noona Akamba nĩmoolilwe nĩ kĩthĩo kyoo. Na noona wĩ waĩlu kwĩka ata kwĩkalĩ kwanzĩĩsya idea ya Masakũ Museum. Ĩĩ, nũndũ naĩ, no neekĩte research ngona ĩũlũ wa Masakũ mwene, Chief Masakũ, ũla waĩ mwanabiashara na waĩ chief ĩvinda ya tene. Na history yake yambendeesya, na noona paile kwĩthĩwa na institute ya Masakũ Museum ya kũelesya andũ, kũmavundĩsya kĩthĩo kyoo kĩla kyaĩ kĩseo, kĩla kĩmatethya ta Akamba. Vaa yendaa andũ ma ngoo nzeo vamwe na atongoi kũendeea na ũmũkwata mbau kwĩanĩsya ndoto ĩno, kĩla nĩ kĩeleelo kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma silanga ũyũ, na ĩngĩ kwaĩlya maũndũ ma kĩũkwati kwĩ ene nthĩ ala matwĩte vakuvĩ na silanga ũũ. Na andũ ma community ĩla nambĩĩsye idea ĩsu nĩmeethĩiwe mamyosa. Weethĩa nĩmetha na wendeesyo, na kĩla mũndũ nũkwenda kĩthĩo kya Mũkamba kĩsyawe ĩngĩ. Kwoou twĩvoya andũ ma ngoo nzeo moke matũtetheesye twambĩĩsye institute ĩno nesa, twake yu, nũndũ nĩtũkwenda tũsũmba twingĩ twa kĩthĩo, nĩtũkwenda kũseũvĩsya environment ĩĩ wĩthĩe yĩekala nesa, na nĩtũkwenda pia kũvundĩsya syana, syana ila sisyaĩtwe oyu na ikeana, na nĩtũkwenda kũvundĩsya andũ onthe ĩũlũ wa kĩthĩo kyoo, na pia tũmavundĩsye syĩndũ isu sya kĩthĩo, ũndũ siseũvaw'a, nũndũ itumawa. Kũlya silikalĩ ĩtũvukũĩe silanga. Na ĩtũseũvĩsye o vaa wĩthĩe no vaseango, wĩthĩe andũ mooka no meendeew'a, ĩtũvandĩe o mĩtĩ, ĩtũvandĩe mĩtĩ ya kĩthĩo, ĩtũseũvĩsye o ivĩla, na nyũmba ta isu iwa sya museum tũke twakĩwe, wĩthĩe twĩ na vandũ vaseo, na tĩikusya andũ angĩ kuma kũndũ kũngĩ moke ũtwona, na kuma kaũnti ingĩ moke ona museum yaitũ. O ĩngĩ, kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika ma ũmũnthĩ nĩmavundĩwe maũndũ ma kĩthĩo, o ũndũ kwekalawa ĩvinda ya tene na maũndũ ala maĩkĩĩawa nĩ Mũkamba. Eĩweta mbaĩ mbingĩ ta syĩendee na kũatĩĩa kĩthĩo kyoo, ateo mbaĩ ya Mũkamba nĩtilĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma kĩthĩo. Andũ ma mũika me ĩvinda yĩĩ meosa ĩ, mew'a mũndũ wa kĩthĩo, meona ta mũndũ, mew'a Akamba mũno mũno na andũ ma mũika, monaa kĩthĩo ta syĩndũ sya ũimũnĩ, syĩndũ ite sya kwende, yaani syĩndũ ivu, lakini ti ũu. Yu kwoou andũ ma mũika nĩmakũlya maelewe kĩthĩo nĩ your way of life, mwĩkalo waku ũla wĩkalaa on a daily basis ta Mũkamba. Na kwoou andũ ma mũika makaelewa nesa kĩthĩo nĩ kyaũ, nũndũ kĩla Mũkamba wĩkaa na kĩla kyonthe kĩmũtethasya ta Mũkamba. Ekũyũ o namo me o maisha ala mo mekalaa, Nzaluo ve o maisha ala mo mekalaa. Kwoou itũ twĩenda kũtavya nthĩ yonthe ũndũ itũ twĩkalaa ta Mũkamba, na kĩla kĩseo matonya ũka kũũ Kathianĩ makakĩsisya na makendeew'a ĩkyo. Kwoou andũ ma mũika moke tũkwatane moko, tũseũvye kĩthĩo kya Mũkamba kĩla kĩseo na kĩla kyendeesye mwene nthĩ. O ĩngĩ, ethĩwa ndoto ĩyo nĩkwanĩa, nũtonya ĩthĩwa wĩ mwambĩlĩlyo mũseo kwĩ aingĩ ma mũika kũkwata mawĩa na maũndũ angĩ ma vata matonya ũmatethya kĩsionĩ kĩĩ. Na nĩ encourage andũ maendee na kũsensitize community ĩũlũ wa preservation ya mũthemba ũsu. Na nĩnakomana na atumĩa maendee na kũandĩka historia ya andũ ta General Mulinge the late, andũ ta Mulu Mutisya, andũ ta Mwatũ wa Ngoma. Nĩ historia ithyĩ ta young people tũte nayo na yĩ nthĩnĩ wa kĩzazi kĩĩ kya tene. Kwoou nĩkũlya silikalĩ na andũ onthe ma wendi mũseo tũpatine na youths nĩ kana wĩsa ĩthĩa syĩndũ ino twasyaĩlya tũ preserve culture ya Mũkamba. Kaũndĩnĩ ya Masaku, kuma Isiũkonĩ Kathianĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno, Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ nĩyakũlw'a yambe kũsũanĩa ĩngĩ ĩũlũ wa kũvinga mĩsyĩ ya kũsũvĩa syana nĩ kana syana ila isũvĩawa mĩsyĩnĩ ĩsu iikavikĩe kũnyamaa. Mwambĩlĩĩlya wa mũsyĩ wa Mercy Children's Home ũla wĩ Likoni, Mombasa, Jessica Opisa, nĩwaweta kana mĩsyĩ ĩĩ ndyaĩlĩte kũvingwa savalĩ ũmwe yonthe nĩ kana kũmanthĩa syana ithi andũ moo kwa kavola kana andũ matonya kwisũvĩa nesa. right now at the moment that the government is closing down institutions like these ones. But it's a big challenge to us as people who are taking care of the children, because imagine if the institution has been closed down, where will these children go? Some of these children, they come from the street. Some of these children were abandoned. Some of these children were sexual defiled. So by the parent, real parent, and now they are here being protected and safeguarded. So the government, if they are closing down, they need to rethink twice about this situation, because, okay, now they are telling us we have to take the children to the foster care homes. With the economy status at the moment, it's very hard. Who is going to foster a child? The environment here in Likoni, I don't think if someone can be able to take care of the children, because for us also, we depend on well-wishers who come and support us with school fees for our children. They support us with food, and even today we have DDB who have come to visit us, and they have brought some books for our children, they have brought food for our children, they have brought even clothing for our children, and we thank them for that. So this child, if goes back to the street, will he be able to get all this again? They won't be able to get this. They will go to the garbage to collect the food. So my wish is that the government Kaunti ya Embu nĩyaĩkĩĩthya ũtalo mũseo wa amanyĩw'a kũkĩlĩanĩlya kuma grade ya 7 kũlika grade ya 8 mwakanĩ ũũ, na vala kwĩanana na director wa kĩsomo kauntinĩ ĩsu Kosgei Kipruto nĩ kana kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 nĩmaminĩte kũlika kĩlasinĩ kũu nthĩnĩ wa masukulu 335. Because they belong here. Okay. Yes. So the whole process, how we see the three walls. And those three walls, the way it's used to do. Then, As a county, we have 335 junior schools within the county, and we are fully prepared to handle grade 9. Actually, grade 9 reported yesterday, and as at today, the reporting is at 97%. We have had all the learners who have come to their respective schools where they were last year. There are very few who have shifted schools, those who have changed schools, but majority are those who were in grade 8 last year. As with the preparedness, with respect to infrastructure, we have already done 37 classrooms under phase 1. Last year, phase 1 and phase 2 were done last year. In total, we were able to complete 137 classes, the classrooms that have been finished and the learners are already in. We are also in the process of constructing the 129 new ones under phase 3 and phase 4. These are the classes that we have just finished the tendering process, and we are going to construct within the next 4 weeks. So by the end of this month, we expect these classes to be in use. And we also have 34 schools in the county with excess classrooms. And most of these schools are in Manyatta constituency, that is Embu North and Embu West sub-counties. So the schools in Embu West and Manyatta, they don't have any issue with classes. Your thigh muscles catches in your hip.